heddiw ar yr 28fed o Orffennaf. Ga i ddechrau wrth gynnig yr ymddiheuriadau, os gwelwch yn dda. Dwi wedi derbyn ymddiheuriadau gyn y cynghorydd Richard Owen Jones, cynghorydd Glyn Haynes a cynghorydd Vaughan Hughes. Oes na'r rhagor ymddiheuriadau, os gwelwch yn dda? Na. Helo, cadeirydd Dafydd Roberts hefyd, ie? Dafydd Roberts, ymddiheuriadau. Diolch yn fawr iawn. Bron i mi anghofio am Dafydd yn fan'na. Champion. Diolch yn fawr iawn i chi. Ella fydd rhaid i mi adael cyn diwedd y cyfarfod i fyny pan mae'r hir eith cyfarfod ymlaen. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi, cynghorydd Robin Williams. Symud ymlaen felly gyda'r cyflwyniadau, os nwch chi ddilyn yr rhestr, aelodau'r Pwyllgor heddiw, fi di Nicola Roberts, fi di'ch cadeirydd chi. Symud ymlaen efo'r nesaf? Pnawn da, John Clifford, cynrychiolwyr Talabolion. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Pnawn da, cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, Rhys Cybi. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Ie, pnawn da, Ken Hughes, cynrychiolwyr Talabolion. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Pnawn da, Eric Wyn Jones, Bro'r Hosir. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Ieuan Williams, cynrychiolwyr Ward Lligwy. Diolch yn fawr. A'r nesaf? Robin Williams, Ward Eithwi. Diolch yn fawr iawn. Felly, dyma nhw aelodach Pwyllgor cynllunio chi. Ga i ddod ar swyddogion i fewn wan i gyflwyno hynny os gwelwch yn dda? Pnawn da, yn enw i di Robin Jones a fi di'r swyddog cyfreithiol. Diolch. Diolch. A'r nesaf? Pnawn da, Dewi Jones ydw i a prif swyddog cynllunio. Diolch yn fawr iawn. Y nesaf? Pnawn da, Stephen Owen, swyddog cynllunio. Diolch. A'r nesaf? Helo, John Williams, swyddog cynllunio. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Pnawn da, Alan Roberts, swyddog priffydd. A'r nesaf, os gwelwch yn dda? Pnawn da, Ifan Hughes, swyddog priffydd. Diolch yn fawr. A'r nesaf, os gwelwch yn dda? Pnawn da, Colette Redfern, swyddog cynllunio. Diolch yn fawr iawn. A y nesaf? Na nhw felly yn swyddogion ni am heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi hefyd o dan ddall bod y deilydd porffolio yn ymuno ni heddiw. Fysa chi hefyd yn licio cyflwyno chi yn os gwelwch yn dda? Iep, pnawn da, Richard Dew, deilydd portffolio cynllunio. Diolch yn fawr iawn. Da ni hefyd yn cael yn ymuno gan aelodau lleol. Os ga i ofyn i chi fesul un i gyflwyno'ch hunan gan gychwyn efo'r cynghorydd Alan Roberts. Pnawn da, Alan Roberts, Ward Seiriol. Diolch yn fawr. A cynghorydd Brian Owen? Ella bod ni wedi colli'r cynghorydd Brian Owen felly. Oce. Cynghorydd Gary Pritchard, so chi licio cyflwyno chi yn os gwelwch yn dda? Pnawn da, Gary Pritchard, cynrychiolwyr Ward Seiriol. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Margaret Roberts? Pnawn da, cynghorydd Margaret Roberts, Ward Lligwy. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Aled Morris Jones? Pnawn da, cynghorydd Aled Morris Jones yn cynrychioli Ward Twrcelyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Oes na'r rhagor o aelodau lleol? Dwi wedi anghofio am os gwelwch yn dda. Os ddim felly, yr peth cyntaf swn i'n licio wneud fysa diolch yn sydyn os gwelwch yn dda, achos da ni un swyddog lawr heddiw, sef Nia Jones yn swyddog cynllunio ni. Dwi'n meddwl bod y Pwyllgor i gyd yn cytuno bod hi'n bwysig bod ni'n diolch yn fawr iawn iddi hi am ei gwaith i gyd, a dymuno pob lwc iddi yn ei swydd newydd efo Llywodraeth Cymru. Wan fydd hyn yn gollad mawr i ni'r cyngor achos mae ymrwymiad hi wedi bod yn driw ofnadwy ers sawl blwyddyn. A mae chefnogaeth hi ni fel Pwyllgor wedi bod yn amhrisiadwy hefyd. Wedyn dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n dymuno pob lwc iddi'r dyfodol yn bersonol ag yn y swydd ac diolch yn fawr iawn i chdi ni am bob dim. Yeah. Diolch yn fawr. Champion, na ni symud ymlaen felly gyda'r agenda. Oes na rywun yn datgan diddordeb os gwelwch yn dda? Ie, 12.8 ysgol uwchradd Bodedar, dwi yn aelod o'r corff llywodraethwyr. Gael gyngor gyn Mr Robin Jones ynglyn â be gael ei wneud neu ddim cael gwneud os gwelwch dda. Cwch tad, dim problem. Mae'n drwg gen i, mae hwnna'n ddiddordeb rhagfarnol chi ar gyfer yr eitem yna, so bydd rhaid chi ymadael, mae'n drwg gen i. Diolch. Diolch yn fawr. Felly, datgan diddordeb felly ar cais 12.8, ia? Ie, ysgol uwchradd Bodedar, ie. Na ni, gwych. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna. Os na fwy o ddatganiadau ddiddordeb os gwelwch yn dda? Na, champion. Os felly, na ni symud ymlaen gyda
cofnodion y cyfarfod blaenorol, sef y 7 o Orffennaf. Oes na rhywun yn fodlon cynnig bod hynny'n gywir os gwelwch yn dda? Fes i gynnig. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Robin Williams yn cynnig. Oes na rhywun yn fodlon eilio os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn eilio. Cymryd bod pawb yn cytuno? Yndi, na fo, mae hynna wedi cael ei derbyn. Symud ymlaen felly gyda'r cofnodion o'r ymweliad safla a gath ei gynnal ar yr 21 o Orffennaf. Oes na rhywun yn cynnig bod hynny'n gywir os gwelwch yn dda? Ai gynnig. Diolch yn fawr iawn. Eric Wyn Jones yn cynnig bod nhw'n gyrwyr. Oes na rhywun yn fodlon eilio os gwelwch yn dda? Cynghorydd John Griffith yn fodlon eilio. Ydy pawb yn cytuno? Pawb yn cytuno, gwych, na ni champion. Symud ymlaen felly gyda'r siarad cyhoeddus a'r cais cyntaf sydd o'n blaenau ni dwi o dan ddallt ydy cais 7.2, sef cais llawn ar gyfer trosi'r adeilad allanol i fod yn uned gwyliau yn yr outbuilding un Lluniog yn Penmon. Ydw i o dan ddall bod gynnon ni Rhys Davies o Cadnant Planning yn cefnogi'r cais yma ac eisiau siarad. Ydy hynny'n gywir? Ydy Mr Rhys Davies wedi ymuno ni os gwelwch yn dda? Ydwch chi fe. Gwych, diolch yn fawr iawn. Ga i ofyn wrthych chi gychwyn felly os gwelwch yn dda. Mae gennych chi 3 munud o'r eiliad ydych chi'n dechrau. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Mae'r cais yma'n ymwneud ag adeilad rhestredig arall ar safle Lluniog. Safle lle ydych chi wedi cael ymweliad safle sawl gwaith yn y misoedd dwytha yma. Mae yna ganiatad adeilad rhestredig wedi ei roi yn barod am y gwaith. Nodir hefyd fod adrodded eich swyddogion yn cadarnhau fod yr egwyddor o drosi'r adeilad allanol yn llety gwyliau wedi ei sefydlu o dan polisi TWR 2 yn y cynllun datblygu lleol. Mae'r polisi hwn yn cyflwyno meini prawf bod ceisiadau'n cydynffurfio a bod ceisiadau'n gorfod cydynffurfio ar meini yna. Ystyrir ei fod yn cydynffurfio ar meini prawf, mae'n gwneud defnydd o safle addas a ddatblygwyd o'r blaen. Mae'n addas o ran graddfa ac ni fydd yn peri niwed sylweddol i gymeriad preswyl yr ardal. Hefyd mae'r safle mewn lleoliad canoliadwy o fewn pellter cerdded i safle bws a hefyd i bentrau'r llangoed ar hyd y llwybr troed neu beicio. Fel anodwyd ar gais blaenorol ar y safle yma, mae'r fynediad i'r safle o'r ffordd sy'n arwain at Penmon yn dderbyniol gyda man welliannau, a hefyd mae eich swyddog treftadaeth unwaith eto wedi cymeradwy ar cynlluniau, so ger'ch bron heddiw. Codwyd cwestiwn mewn pwyllgor blaenorol ynglŷn â'r bydd economaidd lleol sy'n delio geisiadau o'r fath gan yr ymgeisydd yma, a'r cwestiwn yn codi gan nad oedd yr ymgeisydd yn Gymru lleol. Mae gofyn i'r cwestiwn godi eto, gall gadarnhau fod yr ymgeisydd wedi cadarnhau mewn ymateb sydd wedi ei yrru benneth yr adran, fod y cwmni wedi buddsoddi 4 miliwn hyd yma ar 2 saflan yn Ynys Môn, Llwynon ger Llanfairpwll a Berbrains ger Llanfairpwll a safle Lluniog. Mae'r cwmni'n cefnogi 4 aelod staff lleol yn uniongyrchol fel rheolwr eiddo o Brethythlu, gweinyddwr o Fali, labrwr o Bryn Siencyn a Saer Maer o Bryn Siencyn. Yn ychwanegol, mae'r cwmni'n cyflogi 8 o is-contractwyr ar sail llawn amser i gyd yn lleol, 4 o Bryn Siencyn, 2 o Dwyran, 2 o Bangor. Mae'r cwmni hefyd yn defnyddio 13 o gontractwyr lleol i wneud gwaith megis gwaith to, gwaith trydanol, plymio, plastro ac yn y blaen. Maen nhw hefyd yn prynu nwyddau adeiladu i gyd yn lleol gan gymys Hughes Gray, C.L. Jones, Sturmat, Menai Tool Hire a 8 busnes arall, lle mae gan nhw account penodol. Mae'r adroddiad Pwyllgor yn nodi y bydd na fydd economaidd o'r defnydd twristiaeth fydd yn dod ar ddatblygiad yma, ond yn amlwg mae'r bydd economaidd lleol yn fwy eang na hynny. Gall caniatáu'r cais sicrhau swyddi a chontract lleol arall i'r nifer o unigolion a busnesau lleol wedi sôn amdanyn nhw'n barod. Yn dilyn cyfarfod diweddar ar y safle, tybiaf rwan fod y cyngor cymuned a'r aelodau lleol dwi'n gobeithio yn glir ar ba elfennau o waith sydd wedi bod yn mynd ymlaen ar y safle, a hefyd nad oes unrhyw faterion garwodaeth. Hefyd mae'n glir fod y gwaith ar y safle yn cael ei gwblhau i safon uchel dros ben. Gobeithio felly fedrwch chi ganiatáu y cais yma heddiw. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn y fanna. Os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i Mr Rhys Davies, os gwelwch yn dda? Os ddim, gwych, ga i ddod ar aelod lleol, Mr Alun Roberts, i fewn os gwelwch yn dda. Iawn, diolch. Byddwch chi'n falch o glywed y byddai'n weddol fyr yn hyn. Dwi wedi siarad am sawl datblygiad ar y safle yma dros yr wythnos a'r misoedd dwytha. Be sydd yn braf ydy
bod yna marfer da wedi digwydd fan hyn, bod yna wersi wedi cael ei dysgu. Mi o'n yna bryderon yn lleol, fel mae Mr Rhys Davies wedi cyfeirio atyn nhw. Ond, drwy ddod at ein gilydd, bod nhw yn perchnogion, bod nhw'n gortractwyr, bod nhw'n ddatblygwyr, da ni wedi gweld sylw yn cyngor cymuned lleol, yr aelodau lleol, y cyhoedd. Da ni wedi mynd i ymrafal efo bi oedd y pryderon yma, y gofidia oedd yn poeni y bobl leol, a mae nifer mawr o'r rhain wedi cael ei hata bellach. Yr un pryder eitha mawr o gen i, a mae Mr Rhys Davies eto wedi cyfeirio at hwn, sef y fynedfa. Ond, drwy gyd siarad, cydweithio hefyd efo'r adran cynllunio, mae yna adlwysiadau wedi digwydd bellach i ddod i ymrafal efo be o'n i'n tybio oedd yn broblem potensial yn fan hyn. Felly, ar o'r holl trafodaeth yma, ac eich bod hyn yn wers i ddatblygu mewn lleoedd eraill, dwi ddim yn gwrthwynebu'r cais bellach. Diolch yn fawr iawn. Dwi hefyd o dan ddall bod yr aelod lleol arall, Mr Gary Pritchard yma hefyd. Ydych chi eisiau deud gair, neu? Na, fyddwch chi'n falch bod dwi'n cytuno'n llwyr efo be oedd y cynghorydd Alun Roberts yn deud. Oedd hi'n braf iawn gallu ymweld â'r safle yn ddiweddar a lleddfu pryderon y bobl lleol. Felly, ia, dwi'n cytuno'n llwyr efo'r cynghorydd Alun Roberts. Diolch yn fawr iawn y fanna felly i'r ddau gynghorydd lleol. Gai ddod ar swyddog yn syth i fewn felly ar y cais yma, sgwelwch yn dda? Diolch yn fawr. Fel sydd wedi cael ei esbonio, cais ar gyfer trosi adeilad allanol i fod yn uned gwyliau ydy hwn ynglyn â torri tair coedan sydd wedi gwarchod dan orchymyn diogelu coed neu TPO a plannu y coed yn ei lle. Gohirwyd y cais mis dwytha oherwydd cynlluniau diwygiedig wnaethon ni dderbyn ynglyn â ymwneud â torri'r tair coedan yma. A wedyn oedd angen ymgymhori ar rhain. Mae'r cyfnod yna'n dod i ben fory, a hyd yma tydan ni ddim wedi derbyn sylwad ar yr ymgynghoriad. Fel ddwedwyd gan yr asiant, mae yna ganiatad adeilad rhestredig bellach wedi rhoi am y cynllun yma dan bwera dirprwyedig a caniatawyd hwnna fis dwytha. Mae natur fodern yr estyniad to fflat i gefn yr adeilad yn galluogi gwahaniaethu rhwng y rhannau hanesyddol a chyfoes yr adeilad yma. A mae ailgyflwyno to pig llechi dros y shed cerig i ochr yr adeilad yn adlewyrchiad o'r ffurf hanesyddol, ac mae pob agoriad ffenestr neu ddrws yn yr edrychiad flaen yn cael ei gadw. O safbwynt y cais yma, mi ydyn ni o'r farn bod yr addasiadau yma a'r estyniad yn cyd-fynd â gofynion polisi o safbwynt y meini prawf sy'n ymwneud a throsi adeiladau allanol i lety gwyliau, dyluniad a chadw cymeriad yr adeilad rhestredig sydd o fewn cwrtil lleiniog ei hun. Yn ogystal, wneith yr addasiadau effeithio ar gymeriad arbennig na lleoliad y prif adeilad rhestredig sef lleiniog. Ac ystyried bydd yr addasiadau'n sicrhau dyfodol tymor hir yr adeilad sy'n destun i'r cais yma. Ar fater gweinyddol, fe welwch chi bod amod 5 a 6 yn yr adroddiad yn debyg ofnadwy, ac os byddwch yn caniatáu, dwi'n awgrymu felly bod amod 6 yn cael ei ddiddymu a bod y cyfeirnod i 2 gynllun sydd yn amod 6 yn cael ei ychwanegu i'r restr cynlluniau yn amod 5. A wedyn yr argymhelliad ganddo ni ydy un o ganiatáu. Diolch yn fawr iawn yn fanna. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog, os gwelwch yn dda? Os oes gennych chi ddim gwestiynau, os yna rhywun yn fodlon rhoi cynnig i mi? Dwi'n hapus cynnig bod ni'n derbyn argymhelliad y swyddogion ac yn caniatáu y datblygiad. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r cais wedi cael ei gynnig gan cynghorydd Robin Williams. Os yna rhywun yn fodlon i eilio fo, os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr iawn. Wedi cael ei eilio gan cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Os yna gynnig arall? Os ddim felly, mi ai drwch enwa chi os nwch chi ddeu bod chi o blaid neu yn erbyn yr argymhelliad, sef un o ddilyn yr argymhelliad y swyddogion, sef un o ganiatáu. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu yn erbyn, os gwelwch yn dda? O blaid ar argymhelliad. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid.
Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae'r cais yna felly wedi cael ei gymrydwyo. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r cais nesaf ar yr agenda, sef cais 7.3, sef cais o dan adran 73 i ddiwygio amod 2 cynllunio gymrydwyd a 3 mynedfa a man parcio o ganiatad cynllunio rhif FPL /2019 /322 newid defnydd eglwys i anedd gyda'i diladu mynedfa cerbyda newydd mwyn diwygio'r man parcio i Hepgor darparu Torfwrdd yn Christchurch yn Rhosybol. Dwi o dan nall bod gynnon ni gefnogwr eisiau siarad ar y cais yma, Mr William Morris. Ydych chi wedi ymuno ni, Mr Morris? Madam Cadeirydd, mae Mr Morris yn ymddiheuro, mae wedi gofyn sa rhywun yn allan i sylwada fo a mi wna i hynny efo'ch caniatad chi. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi, Robin Jones. Nwch chi ddechrau, os gwelwch y dda pan ydych chi'n barod? Diolch yn fawr iawn. Dear committee members, I hope this statement finds you all well. A turntable is not required to turn a vehicle within the property. At the request of Aled Morris Jones, I attended site with Planning Officer Gwen Jones and was videoed turning my vehicle. The manoeuvre was very quick and easy, as I have sufficient room to turn. I have demonstrated this to the satisfaction of the Anglesey Council Highways Department. As such, I would like to reiterate that a turntable is not required. I have surveyed the houses in close proximity to my house in the village of Rhosybol, and there are at least 10 houses with driveways where turning a vehicle is impossible. As I have demonstrated, turning a vehicle in my driveway is fine. I believe that if a turntable is required to be installed on this property as a requirement of the Planning Committee, it would be the first time the Planning Committee in Ynys Môn had set this requirement, possibly the first time a Welsh planning authority has set such a requirement. It should be noted that Councillor Morris Jones does not agree that the building should ever have been granted planning permission. He told me on the 24th April that the church should never have sold it to me in the first place. He then submitted a complaint to the planning department about me. The complaint was unsubstantiated, and the planning department confirmed that there was no breach in planning control, as planning permission has been granted under reference FPL/2019/322. The turntable is not required to turn a vehicle within the property. It is with the greatest respect that I ask you to please grant this planning permission change. It should also be noted by the committee that I am in the process of developing the building into a home for my family and have spent considerable sums of money. During the works to date, I have had nothing but very positive feedback from visitors to the graveyard that I have met. Most have said that it is great that someone is making the effort to restore this building for future generations. If someone like me didn't step in to take on this mammoth task, sooner rather than later, this building would have collapsed. Diolch, William Morris. Diolch yn fawr, Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Dwi o dan nall hefyd bod yr aelod lleol, Mr Aled Morris Jones, eisiau siarad. Cynghorydd Morris Jones, ych chi licio dod i fewn wan os gwelwch y dda? Diolch yn fawr iawn, Madam Cadeirydd. Efo'r cais yma, be sy'n hyfedd, mi oedd yr application efo turntable yn y cychwyn, am bod na gydnabod bod na ddim digon o le i droi ceir rownd yna. A hefyd, yn yr site visit ac yn y fideo gath i ddangos, roedd car Mr Morris yn crafu ar ochr y boundary neu'r cerig oedd o wedi osod. Wedyn, fyswn ni yn rhaid ger bron chi bod fyma ddim yn le addas i greu man parcio. Achos tos am digon o le, ac os fysa chi'n edrych ar y fideo gath i gymeryd o'r site visit, mae o yn profi tos a ddim ddigon o le i geir fedru troi rownd yn gwrtil yr eglwys. A cofiwch, mae'r troi rownd ma'n digwydd reit wrth mynedfa yr eglwys iawn, sy'n mynd i fod yn dyr rwan, ond mae yna feddi reit ar lle oedd y troi
yn digwydd. Ac os, fel dwi'n gofyn i chi garedig i edrych ar y fideo eto, mae o'n dangos bod y car sydd ddim yn gar mawr, Vauxhall Astra oedd os dwi'n cofio'n iawn, mi oedd o'n crafu ac yn crafu gwylod y car wrth geisio troi rownd. Wedyn, fyswn i'n rhaid ger bron chi fel Pwyllgor, tydi fyma ddim yn fan addas i greu manna parcio yn anffodus. Diolch. Diolch yn fawr iawn yn fanna i'r cynghorydd Aled Morris Jones. Dwi'n meddwl bod o wedi rhoi cais bod ni'n danos yr fideo, wedyn dwi'n gwybod sa modd cael hwnnw'n barod, ond yn y cyfamser gai ddod ar swyddog i fewn os gwelwch y dda? Iawn, diolch yn fawr. Ie, fel mae'r adroddiad yn nodi, mae'n ddrwg gen i, mae'r cais yma wedi i alw'r Pwyllgor gan yr aelod lleol. Ac fel nodwyd, mae'n amwyliad safle wedi bod nôl y mis Mehefin, dwi'n credu. Dwi'n gohirio'r cais yn y Pwyllgor dwytha mwyn rhoi cyfle i gymdogion wneud sylwadau yn dilyn i ni dderbyn cynlluniau diwygiedig. Fe welwch, mae'r egwyddor rhan defnydd yr adeilad yn bodoli. Dwi'n meddwl gath ei ganiatáu miliwn nawr flwyddyn yma. A cais yma, fel sy'n amlwg wrth gwrs, ydy diwygio'r darpariaeth parcio drwy eithrio'r angen am yr trofwrdd yma. A debyg o be wela i o'r ffeil yr adroddiad bod hyn wedi dod yn amlwg wrth glirio'r safle ar gyfer i ddatblygu. Dwi'n nodi hefyd bod awdurdod prithydd yn fodlon hefo beth sydd dan sylw. Felly yr argymelliad sydd ydy un o ganiatáu gyda ni fel swyddogaeth. Diolch. Diolch yn fawr iawn i'r swyddog am hynna. Oes na fideo o'r car yma yn troi ar y safle ar gael bellach, os gwelwch y dda? Tra mae hwnnw'n cael ei lwytho, os gyn aelodau'r Pwyllgor... Gai bydyn nhw. Yr fideo site visit da chi isio lle? Dwi'n cymryd na'r fideo lle mae'r car yn troi, mae'r cynghorydd Aled Morris Jones isio ddanos, so just y darn yna, os gwelwch y dda, ia? Rhaid fi weld os y dal ar Teams, dwi'n saff os y dal yna, sa chi'n dallu dal efo fi mynd y bach. Ddim problem o gwbl, os nwch chi fynd ar ôl hwnna, mi na i ofyn nhw'n os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog ar y cais yma, os gwelwch yn dda. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ddod ar swyddog priffyrdd i fewn ar hwn os gwelwch yn dda, achos dwi'n gweld bod yna dipyn o ddadl o ddwy ochr o fyma, bod y cynghorydd lleol yn deud bod hi'n ofnadwy o dyn a bod y car yn crafu'r wal. Os na modd i chi reid dipyn o fewnbwn i ni ar hwnna os gwelwch yn dda? Di'r swyddog priffyrdd dal efo ni? Pnawn da. Pnawn da, da chi'n o lew. So chi'n medru cadarnhau hynny, so hynny'n wych os gwelwch yn dda? Ie, da ni wedi derbyn yr cynlluniau diwygiedig yn dangos yr hyn ar ewyr yn swept path analysis, sef y llwybr mae'r car yn ei wneud drwy wneud y symudiad ar safle. Ac mae hwnna'n dangos bod yn bosib gwneud y symudiad yma i droi o rownd o fewn y safle. A dyn da ni wedi derbyn hwnna a wedi argymell bod ni yn derbyn yr awgrymiad bod ddim angen y trofwrdd. Gwych, diolch yn fawr iawn. Gai atgoffa pawb sydd ddim yn siarad bod nhw ar mute os gwelwch yn dda. Mae yna ddipyn o dwrw yn cefndir gan rywun. So os nwch chi reid o ar mute os gwelwch yn dda. A gai ddiolch i'r swyddog am ddod ar fideo ger bron os na modd i chi ddechrau chwarae hwnna wan os gwelwch yn dda. Diolch. Gwych, dwi'n meddwl bod hwnna'n ddigon i ddanos y car yn troi. Os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddogion os gwelwch yn dda?
Nicla, gai gychwyn? Cwch tad. Diolch. Dwi'n meddwl bod ni gyd rwan wedi tystiolaethu pa mor anodd oedd y troi yna. Mi welon ni yn y rhan cyntaf pa mor agos oedd o i garreg fedd rhyw droedfedd. Wedyn oedd o'n cyffwrdd y wal. Ond dwi'n meddwl beth rhaid i ni hefyd gymryd i ystyriaeth ydy, yn ddatganiad Mr Morris, mae'n deud bod o yn mynd i drosi yr eglwys i'w deulu. Ac da ni gyd yn gwybod, plant yn tyfu fyny, gwraig, mae yna mwy na un car mewn teulu. Be fydd yn digwydd yma ydy, mi fydd yna 2 gar yn parcio ac mi fydd nhw'n refersio allan i'r lôn. Mae rhaid i, synwyr cyffredin yn dweud na dyna sy'n mynd i ddigwydd. Felly, mae rhaid i mi ar y cais yma wrthod bod defnyddio man yma fel lle i barcio ceir. Dim problem os ydyn nhw'n parcio'r car yn rhywle arall a cerdded i'r tŷ, ond yn anffodus dwi ddim yn credu bod ni am weld dim ond 1 car yn cael ei ddefnyddio. Fedra i'n meddwl am unrhyw deulu modern sydd efo 1 car. Be fydd yn digwydd ydy, fydd o unau yn refersio o'r lôn fawr i mewn, neu mi fydd o yn dreifio i mewn efo'i drwyn ac yn refersio allan. Ac dwi'n meddwl bod pawb yn gwybod na dyna fydd reality y sefyllfa. Felly, dwi yn barod i gynnig bod ni yn gwrthod y cais. Diolch yn fawr i chi. Diolch. So mae gennym ni gynnig o wrthod y cais yn groes i argymelliad y swyddog. Mond i fod yn glir na pleidleision fyma da ni ar y cais o gael gwarad o'r trofwrdd mewn ffordd neu beidio, ia? Gai ddod ar swyddog i fewn i mond i egluro hynny os gwelwch yn dda? Ia, dyna di natur y cais. Fel nes i sôn yn y cyflwyniad mae'r egwyddor wedi ganiatáu efo llecyn parcio yn y man yma gyda trofwrdd. Felly, yr gwahaniaeth ydy yn lle bod ni'n cael llecyn parcio efo trofwrdd, fydd yna llecyn parcio heb trofwrdd. Gwych. Wedyn, dod ar cynghorydd Ieuan Williams yn ôl i fewn, ia? Iawn, mi na adolygu'n hynny a felly bod ni yn gofyn i Mr Morris mynd nôl at i'w gynnig gwreiddiol roi trofwrdd i mewn. Gwych. Diolch yn fawr iawn, mond i ni gael bod yn glir. Felly, da ni wedi cael un cynnig y fanna gyn y cynghorydd Ieuan Williams, sef un o wrthod yr cais o gael gwarad o'r trofwrdd. Os yna rhywun yn fodlon eilio hynna, os gwelwch yn dda? Cynghorydd John Griffiths, da chi eisiau dod i fewn? Na, jyst dod i mewn ar y pwynt oedd y cynghorydd Ieuan Williams wedi codi, lle oedd o'n awgrymu fysa'r wrach mwy nag 1 car lle yn berthyn i'r adeilad lle, ac wrach yn parcio ar y lôn. O'r fideos ar safle welis i 2 enghraifft o 2 gar wahanol yn parcio'n hollol llawn ar y palmant drws nesa i'r eglwys. A'r ond sgynna i wrth gwrs ydy'r ffaith fydd rhieni efo plentyn mewn pam, pobl yn cerdded, neu rhywun mewn cadar alwyn lle yn Abal, yn gorfod mynd ar hyd y lôn i basio unrhyw car o'r fath. So, os ydy'r cais yn cael ei ganiatáu yn unrhyw ffordd, bod ni'n argymell bod na ryw, dwi'n meddwl allan ni roed amod ar y peth, ond yn bendant atgoffa yr ymgeisydd bod o ddim i fod i parcio ar y palmant, ac wrth gwrs nodi na mater i'r heddlu fysa mater fel hyn wrth gwrs achosi obstruction i'r footpath. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd John Griffiths. Dwi'n meddwl bod cynghorydd Trefor Lloyd Hughes eisiau dod i fewn hefyd. Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Jyst eisiau gwneud saff ydw i. Oedd Ieuan yn dweud bod o yn erbyn fel mae o'n cael ei roed heddiw i chi, ond fysa fo yn derbyn roed y tro bwrdd mae i fewn, achos yn y dechrau un, o'n i'n pryderu fo hynny hefyd, dwi'n roed fel ffasiwn cais fel ar blaen, ond swn i'n cefnogi fo sa'n i'n rhoi tro bwrdd yna, ond fel mae o rwan, fyswn i'n medru cefnogi fo. Diolch yn fawr iawn. Be sy'n bwysig y fyma, dwi'n meddwl, i fod yn hollol eglur, bod yr cais wedi cael ei gymrydwyo, ond yr cais sydd o'n blaenau ni heddiw ydy trofwrdd neu peidio.
Ac yr argymelliad gyn y swyddogion ydy bod dim angen y trofwrdd bellach am bod na ddigon o le yna. Da ni wedi derbyn cynnig gyn cynghorydd Ieuan Williams, sef bod ni'n aros a cadw'r trofwrdd, a dwi'n meddwl bod fi'n dallt yn iawn bod cynghorydd Trevor Lloyd Hughes wedi eilio hynny. Ydw i'n gywir? Cywir, Madam Cadeirydd. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Oes na fwy o gwestiynau neu sylwadau, neu os oes na gynnig arall gan aelodau'r Pwyllgor os gwelwch yn dda? Cynghorydd John Griffith. Ia, dwi'n cynnig bod ni'n caniatáu yn ôl argymellion y swyddog. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd John Griffith. Felly, da ni wedi cael cynnig arall sef un o ganiatáu. Os na rhywun yn fodlon o eilio'r cynnig yma os gwelwch yn dda? Madam Cadeirydd. Cynghorydd Robin Williams. Ia, dwi'n stryglo fo hwn, mae rhaid mi gyfadda. Dos na mond chydig o fisodd ers wnaethon ni ganiatáu y cais hefo'r trofwrdd. A rwan mae'r ymgeisydd yn dod nôl eisiau gael gwarad yna fo. Yr unig beth fyswn ni'n dweud ydy mae rhywun yn gorfod rifyrsio allan i'r ffordd fawr allan o lot o lefydd. Ac ar ddiwedd y dydd, dwi'n yn gwybod beth sydd am y gorau yma bod yn onast, un car hefo trofwrdd neu lle i alla 2 gar wedi parcio ar y ffordd. Felly dwi'n meddwl dipyn bach o benbleth. Ond dwi ddim yn gweld yr angen ar gyfer trofwrdd bellach, a felly dwi'n hapus i eilio cynnig cynghorydd John Griffith. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams. Gawn ni ofyn felly i swyddog priffyrdd, beth yw eu barn nhw am geir yn rifyrsio allan i'r ffordd brysur yma rhwng Amlwch a Llanachymedd os gwelwch yn dda? Fel unrhyw sefyllfa debyg, sy'n ni ddim yn cymryd i neb wneud y symudiad yna. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn. Felly, mae gynnon ni welliant a mae gynnon ni cynnig i'r argymelliad. Wedyn dwi'n mynd i roid y gwelliant ger yn bron ni gynta, os gwelwch yn dda. Mi ydw i'n mynd i fynd drwydda chi un fesel un, mond i fod yn hollol eglur pwy sy'n gwneud be da ni. Felly, y gwelliant ger bron, sef un o wrthod yr caniatâd yma, sef o gadw y troffwrdd. Gai gychwyn efo cynghorydd John Griffith. O blaid neu yn erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Yn erbyn y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes wedi eilio y gwelliant. Felly symud syth ymlaen at cynghorydd Ken Hughes. Ia, dwi o blaid i gadw'r trofwrdd i gwir o ran iechyd a diogelwch. Felly, o blaid y gwelliant felly, diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Ia, dwi'n neud i gwir, ddim am henni'n troi hefo hwn, neud i gwir, ond mynd efo'r bwrdd na ac caniatáu. So, mynd efo'r gwelliant, cadw'r bwrdd felly, ia? Ia, na chi, ia. Gwych, diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams wedi cynnig, felly cynghorydd Robin Williams, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Yn erbyn. Oce, gwych, diolch yn fawr iawn. Mae hwnna felly, mae'r trofwrdd wedi cael ei gadw yn ôl yn ffigurau fi, felly tos am pwynt ryd yr cynnig arall ger bron. Ydy'r cyfreithiwr medru cytuno, os gwelwch yn dda? Ia, 4 o blaid a 2 yn erbyn a chitha heb bleidleisio. Diolch. Ia, gwych, diolch yn fawr iawn. Reit, symud ymlaen felly gyda'r agenda i cais 12.4, sef cais llawn ar gyfer codi 23 o dai yn cynnwys 4 o fflatia newydd ynghyd â creu 2 mynedfa newydd a datblygiad cysylltiedig ar dir ger Lôn Lwyd yn Pentraeth. Cyn symud ymlaen i'r siarad cyhoeddus, dwi o dan all bod yr aelod lleol eisiau cynnig ymweliad safla, felly dwi am ddod ar cynghorydd Margaret Roberts syth i fewn i dim ond wneud y cynnig am ymweliad safla gyntaf, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. O ran tegwch i'r trigolion, dwi'n gofyn am ymweliad safla, os gwelwch yn dda. Gwych, diolch yn fawr iawn, cynghorydd Margaret Roberts. Felly, mae'r aelod lleol yn gofyn, os gwelwch yn dda, owch chi ar ymweliad safla. Os na aelod o'r Pwyllgor yn fodlon cynnig ymweliad safla, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes yn cynnig, a dwi'n meddwl bod cynghorydd Robin Williams yn fodlon o eilio. Dyna'n gywir? Gywir. Na fo, newch chi gyd danos felly os da chi o blaid ymweliad safla, os gwelwch yn dda? Na fo.
Mae hwnna felly wedi cael ei basio am ymweliad safla, felly gai ddiolch i cynghorydd Margaret Roberts a gai ofyn wrth yr siaradwr cyhoeddi sef Mr Tony Hughes i ddod yn ôl yn y pwyllgor nesa i'n anerch ni os gwelwch yn dda. Dim problem, diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Reit, symud ymlaen felly gyda'r nesa ar yr agenda, sef cais 12.6. Ymddiheuriadau 2 eiliad mond i'r hen iPad cael dal i fyny efo ni. Sef cais llawn ar gyfer newid defnydd tir amaethyddol yn safle cabana gwylia, gosod 30 adeilad caban gwylia, codi adeilad derbynfa, gwaith peirianyddol i greu llyn, adeiladu lonydd preifat, adeiladu ardaloedd parcio, gwaith tirlunio meddal a chaled ynghyd â gwaith cysylltiedig yn fferm Pemynydd yn Caergeiliog. Dwi o dan ddall bod gynnon ni 2 o'r gwadd eisiau siarad ar hwn sy'n haneri ei amser, sef Mr Neil Oldham a Mr Jamie Bradshaw. Ydych chi efo ni os gwelwch yn dda? We're here. Gwych, diolch yn fawr iawn. Gai ofyn i chi gychwyn pam ydych chi'n barod, mae gennych chi 3 munud. Good afternoon, Chair. Good afternoon, committee members. My aim is to produce a high quality development with low visual and environmental impact. We are going to plant 500 trees and shrubs to ensure this happens. This is my home, and I want it to resemble a good quality development, not anything else. I want it to benefit the local community by employment and encouraging visitors to spend locally and in the wider area. This type of development should help ease the impact on the housing crisis on the island, i.e. second homes. This application has been to appeal already, and the appeal inspector was satisfied on all grounds except sustainability, i.e. non-code, non-car mode. The officer objects on this point. Jamie will focus on this issue only. If the committee still has any other concerns, I would welcome a site visit. I will now hand over to Jamie. Thank you. Good afternoon. We feel that there are significant factors and new information that weigh in favour of approval in this case. While the site is in a rural position, it's located within walking distance of Caergeiliog, Godedon and Llanfiangel and Holmen. A number of settlements, as well as attractions and facilities, are also within easy cycling distance, including Valley, Holyhead, as well as longer range cycle routes, including 3 national cycle network routes. The proposal also includes on-site cycle hire. The A5 is already well used as a cycle route and is shown on the authority's active travel map as a planned designated combined walking and cycling route. And the applicant is happy to contribute to improvements locally if needed. The site is also within easy walking distance of the number 4 bus route, which links Holyhead and Llangefni and also to railway stations and allows onward trips across the island. An on-site minibus will be provided to allow for collection and return of guests to railway stations as well as local attractions and facilities. Robust and detailed information on this has been submitted, but it is not examined in detail in the case officer's report. This includes a detailed travel plan, which could be imposed through condition. The post-reception, cycle and paddleboard hire building would contain a small site shop and cafe. These were added to address a comment from the planning inspector that the site could be more self-contained, with these providing a modest set of on-site facilities, which are of course quite common on other sites, such as St David's Park, Silwood Bay, and the recently approved facility on Cynllunio Caravan Park. Whilst the inspector was not convinced that the site is accessible, we feel that this did not account for its true accessibility, and the inspector did not have the benefit of the new information that is before yourselves today. As such, there are strong grounds for reaching a different decision on this point today. You will also be aware that many new sites in similar rural positions, including a number that are considerably more distant, have been approved by the authority, including Cartiomon, Bryned Newydd near to Caergeiliog, Dromway in Llanfairpwll, and the holiday letting units at Cymraeg, Pwyllgor, as well as many other examples. It's therefore respectfully requested that you support this application. Thank you.
Diolch yn fawr iawn yn fanna. Oes na gwestiynau i'r cefnogwyr gen aelodau'r Pwyllgor os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes. Yeah, diolch, Madam Cadeirydd. Yes, I have 3 questions for you, and you can decide between you who will want to answer. Firstly, I would be interested to know why you think the site is sustainable and what is different now to when the appeal was decided. Secondly, one of you said that you're keen to ensure that the site provides employment and also encouraging visitors to use and enjoy benefits in nearby villages and the wider area. Hence the question, why a shop and cafe on the site? And thirdly, if I heard correctly, you mentioned authority-acted travel, I think you said. The question is, what is the relevance as regards to your planning application? Thank you. Diolch yn fawr iawn. Gai ofyn i'r siaradwyr ymateb i'r cynghorydd Ken Hughes os gwelwch yn dda. Yeah. In terms of why we think it's sustainable today and what's different to when the appeal was decided, the main thing that we've tried to add to the application is that there is significant new evidence in front of the authority today. There's a detailed transport report that focuses specifically on this issue of sustainability and shows that the site is sustainable. In fairness to the inspector, we don't feel that she had a proper grasp of the site circumstances in the area. There was a brief site visit which didn't benefit from the local knowledge that perhaps yourselves and we enjoy as people who are on the islands regularly, live in the area, in the space. We feel that it is within walking distance and cycling distance of these shops and facilities, and will benefit from the number 4 bus route that passes the site. That wouldn't have been necessarily in the inspector's mind when she was making a decision. Well, I think it complicated things because we're actually on the boundary of Cargillog and Bededen. So the inspector went to Cargillog, there's no shop there, but if she'd gone to Bededen, which is actually closer, there's a supermarket, post office, pub, etc. And if she'd gone through to RAF Valley, we have a Spa supermarket, which the public can use. There's also a cafe on the right-hand side on the way in. So it's unfortunate that she missed those, but perhaps we were a little bit to blame, but we didn't actually point them out. But when before the appeal, we actually, we were focusing more on visual impact because that seemed what the problem was going to be. It felt like it was accessible. It felt like it was obviously accessible. That's what we're trying to get across today, if you like. Okay. In terms of the employment and shop point, just whilst it's in format in my mind, it's a balancing act. The inspector in her decision made a point of the fact that she felt that the site could be more self-contained, and this is an effort to make it more so. The idea would be that you can pick up a pint of milk or a newspaper or grab a sandwich or a coffee without necessarily having to leave the site. Our preference would be not to have a site shop, but if that's what's required to make it more sustainable, that's what we're proposing. But you would employ local people in that shop. Can I just come in on that? Yeah, I don't want to be a cafe owner or a shopkeeper. We've put it there because that's what the inspectorate seemed to be sort of pointing at. She wants to keep people on site. But my attitude is I would rather the locals, because it's important to me that we have local shops. Too many have closed down. It's important for me at sites like this, support the local businesses. I enjoy going out and eating at a restaurant. I enjoy walking down to the shop. I have 2 dogs. I quite often walk down, get a paper, bag of sweets and walk back, because it's good for you, it's good exercise. So I want to support the community, and the community are supporting this, to be truthful. Bededen are very supportive of it. The community council, they've actually, I think it was a week last Wednesday, voted on it and they were for it. There was no objections to it. So the community is important to me because I live there. I think that's the thing. You don't want to compete with that offer. Is the main thing. It's not that type of facility. It's just a small site shop and somewhere you can get a coffee and a. Yeah, it's to stop people using the car just to quickly nip to get a pint of milk, or if they've forgotten some toilet roll, or In terms of the active travel points,
Yeah, so obviously, I'm not sure how aware different councils are of this. Obviously, under the Active Travel Wales Act, your authority, along with others, are looking to improve the links through the area and the crossing between the towns and villages. The A5, which sort of passes the site, is one of the identified proposed active travel routes, which will be, ideally, will be upgraded to a sort of combined walking and cycling route. It's already used as that, having been through the area many times, people walk and cycle along it. I think the idea would be that it would be upgraded to be a proper route, for want of a better word. That's obviously a factor that wasn't in front of the inspector last time. That route map wasn't available at the appeal stage, it hadn't been produced. Where you're obviously quite happy to link into that and contribute to the improvements between your site and that route. Well, it would be a great asset to the site because it means that people who are using the bikes can actually just go straight onto a cycleway. We've already had a great asset with the footpath that's been, continued straight all the way into Bededden. So you can actually walk into Bededden without actually walking on the road. It's not just a white line that you just walk in. It's actually a proper 1 metre wide footpath. So does that answer the question for the council? Sorry. Diolch yn fawr iawn. Ga i ddod â'r cynghorydd Ken Hughes yn ôl i fewn? Di hynny di atab rei o'r cwestiynau, os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Os gyn unrhyw un o'r cynghorwyr eraill cwestiynau, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trefelwyd Hughes. Diolch yn fawr. Dwi'n gwybod y lle yma eitha da. Dwi wedi pasio'r lle yma am rai blynyddoedd. Ac wrth gwrs, dwi yn pryderu at o Gaergiliog i cyffordd 4 ar yr A55. Wrth gwrs, ddwch chi'n defnyddio hwnnw, ond ar yr A5 o Gaergiliog i'r fan yma i Dalar. Tos am llwybr troedd, os dwi'n iawn. Ac o'r mynedfa yma i Bodfedar, tos am llwybr troedd iawn. Ac yr mynediad yma i Lleiawyr y Fali, tos a ddim mynediad iawn un ochr, na chwaith o fanna i Bryngwran. Dwi yn pryderu am hynna, ond dwi'n iawn yn deitha fi, wrth i sbio ar yr darlun sgynno fi ymlaen, ydy'r hwn rhwng Penmynydd a Cerrig Baban. Fedrwch chi gadarnhau hynny, os gwelwch yn dda? Ga i ofyn wrth yr ymgeisydd a'r cefnogwyr i gadarnhau hynny, os gwelwch yn dda? I'm just bringing up the map. Did you say between Penmynydd and what was the name of the other farm? Sorry. Cerrig Baban. Cerrig Baban, so that's the one over here, isn't it? Also the, Yeah. Yeah, so it's the area of land between Penmynydd farm and that farm with the hill in between. I probably do want to come back on the pedestrian footway points, but I think there's probably a follow-on question, is there? Os na... Unig beth fe'n ddeitha chi, Madam Gwydred, dwi'n gwybod bod yna ddamau mawr wedi digwydd o'r Rôn o Dalar i Bodfedar, lle golchwyd plentyn i fywyd, a hefyd dwi'n nodi rwan tos a ddim, a bod yna goliadau'r Rôn, tos a'n llwybr troed iawn yna, a mae hwnna yn pryderu fi. Dwi disgwyl i wybodaeth gyda nhw, edrych be maen nhw'n feddwl am hynna. Diolch yn fawr iawn. Os na rhagor o gwestiynau i'r cefnogwyr, os gwelwch yn dda? Os dim felly, ga i ofyn wrth y cefnogwyr, reid i microffon ar mute, diolch yn fawr iawn iddyn nhw, a ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn, os gwelwch yn dda. Can we just answer the question about the footpaths? I think there was a question, was there? Yeah, if you feel you can answer. Yeah. There is a footpath. The only route where there isn't a footpath is from the bus stop at the junction 4 near to Caergiliog, where there is a gap in footway provision. But in all other directions, there are footpaths from this site, right, through the A55 junction to the north to Bodfedar, through the 55 junction to the village. All the way up through to RAF Valley, and then on to Valley Airport. To new footway at Bodfedar, I think was for the Eisteddfod. Hefyd, dwi wedi sylweddoli, Madam Cadeirydd, ydy mae rhyw fath o ryw weight bridge wrth ymwneud fan'na, da chi'n sôn am, ia?
fanna mae'r ffordd allan i ddod. Bydd hain yn ddechrau at y Weybridge i ddod allan i'r lôn bod eda'r dala. Dwi'n iawn? No. Na. No, there's a crossing point before there. I think this has got its own entrance. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bellach bod fi yn cadw o'r swyddog i fewn i fedru clirio i fyny lle mae'r safle ac yn y blaen, neu dwi'n meddwl bod ni'n reid gormod o gwestiynau braidd i'r cefnogwyr y fyma, lle fe all y swyddog fod yn atab. Felly, os di pob yn fodlon, gai ddiolch felly i'r cefnogwyr, a gai dod o'r swyddog i fewn i esbonio'r cyfan os gwelwch yn dda. Diolch. Mi driau'n ngora. Ia, mae'r stafla tu ôl i safle botha, a mae gynno fo fynedfa ei hun i'r lôn Llanarwain o'r A55 tuag at Bodedan. Jyst i ddelio efo chydig o bethau o'r cais, rhan diweddariad, mae'r weinyddiaeth amddiffyn bellach wedi dod yn ôl ac yn cadarnhau bod angen amodi unrhyw ganiatâd os o'n i'n rhoid mwyn rheoli adar ar y safle. Mae swyddogion polisi hefyd wedi dod yn ôl yn ddiweddar i gadarnhau na fydd risg i'r datblygiad gael effaith negyddol sylweddol ar y iaith Gymraeg. Rhan y cyngor cymuned, o'n i gwrando ar be ddwedwyd gan un o'r cefnogwyr yn y fanna, allai'n gweld bod ni wedi derbyn sylw yn ffurfiol gan y cyngor cymuned hyd yma. A dyn, sa'n ni'n cael troi at y cais felly, fel ydych chi wedi clywed, mi wrthodwyd cais tebyg iawn drwy y pêl yn Chwefror 2020. A'r rhesymau dros hynny oedd nad oedd y safle mewn lleoliad cynaliadwy. So ddim yn cael ei wasanaethu dda gan wasanaethau lleol na trafnidiaeth gyhoeddus. A mi oedd yn or-ddibynnol ar ddefnydd gan geir preifat. Erbyn hyn mae'r cais wedi newid rhywfaint, a da ni wedi clywed dipyn heddiw ynglyn â'r derbynfa a'r siop a'r caffi, a wedi clywed gan y sawl sy'n cefnogi yn wir, dyn nhw ddim rili eisiau rhoi hyn ar y safle, ond bod nhw'n wneud mwyn triol cyfarch rhai o gwrthwynebiad ar Pwyllgor. Mae yna hefyd cyfleuster a llogi beiciau a canwod, dwi'n meddwl, dwi wedi darllen yn rhywle yn yr adroddiad. Mae rhaid i fi ddweud, mae'r ffaith bod rhain yn cael eu cynnig i raddau yn cynabod pa mor anghynaliadwy ydy'r safle. Mae'n ymlygu rhai o'r problemau hefo o bosib. Hefyd, ers gwrthod y cais blaenorol, mae yna ganllaw cynllunio atodol wedi fabwysiadu gan y cyngor yn ymwneud yn uniongyrchol â cyfleusterau twristiaeth a llety. A mae hwn yn sôn am y pwysigrwydd i'r safleoedd yma fod yn gynaliadwy. Felly mae hynna os rhywbeth yn rhoi mwy o bwys ychwanegol i'r gwrthwynebiad ar sail pa mor gynaliadwy ydy'r safle. Y gwir amdani yn meddwl i ydy, does o ddim newid sylweddol wedi bod rhan yr ystyriaethau cynllunio. Oedd y safle yn anghynaliadwy ac yn or-ddibynnol ar geir preifat blwyddyn dwytha, ac mae'n parhau i fod yn marn ni. Felly, yr argymelliad ydy un wrthod. Diolch yn fawr iawn. Os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes. Ie, os gael ddod i mewn fel cynghorydd lleol os dyn ni'n iawn. Cewch tad. Diolch yn fawr iawn. A gallwch chi fentro bod tra'n parchu barn y swyddog, mae marn ni yn hollol wahanol. A mi'n ei egluro pam fel dwi'n mynd yn ymlaen. Dwi am ddechrau trwy gyfeirio at un neu ddau o bolisïau. Mae canllawiau polisi cynllunio cenedlaethol yn cydnabod pwysigrwydd datblygu twristiaeth i'r economi wledig, cyn belled bod y datblygiadau mewn lleoliad addas. Mae y cais yma o'n blaenau yn addas gan fod mewn ardal gynaladwy. Mae polisi cynllunio datblygu lleol ar y cyd yn nodi dylai datblygiadau newydd fod mewn lleoliad anymwthiol. Beth mae hyn yn olygu ydy bod y cynllun cael ei sgrinio'n dda gan nodweddion tirwedd sydd eisoes yn bodoli
heb ormod o nodweddion nad ydynt yn rhai naturiol. Gyfellion, mae'r safle yma yn cynnig ei hun i'r math yma o ddatblygiad. A dim ond i'ch atgoffa, nid oedd gan yr arolygwydd unrhyw gonsern am hyn o gwbl ac yn anghytuno gyda barn y swyddogion ar y pryd. Y swyddogion yn dweud y byddai'r datblygiad yn newidiol i gymeriad ac ymddangosiad yr ardal. Casgliad yr arolygwydd oedd fod y datblygiad yn briodol yn y lleoliad yma a fyddai ddim yn cael effaith newidiol. I mi, mae'r swyddogion wedi colli cyfle i gefnogi cais gan wybod pwysigrwydd twristiaeth i economi cefn gwlad. Gobeithio'n fyddwn ni fel Pwyllgor ddim yn gwastraffu y cyfle. Yn syml iawn, beth sy'n ganddo ni heddiw ydy gwahaniaeth barn. A rwy'n dweud hynny yn fwriadol am y rheswm, ychydig o fisoedd yn ôl, barn unfrydol y Pwyllgor yma, Madam Cadeirydd, oedd fod yr ardal yma yn ardal gynaladwy. Gallwch chi ddim dweud, i'r cais yma mae'r ardal yn gynaladwy ac i gais arall ddim yn gynaladwy. Byddai hyn yn destun gwawd arno ni gyd. Felly, gan bod yr ardal yma yn un cynaladwy, mae dyletswydd ar bob un ohonom i gefnogi'r cais yma heddiw. Diolch, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Felly mae yna welliant wedi cael ei gynnig yn fanna gyn cynghorydd Ken Hughes, sef un o ganiatáu y cais yma. Os yna rhagor o gwestiynau, neu os yna rhywun yn fodlon eilio cynnig cynghorydd Ken Hughes, os gwelwch yn dda? Eilio. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones felly yn eilio'r cynnig. Os yna gwestiynau eraill neu os yna gynnig arall gen aelodau'r Pwyllgor, os gwelwch yn dda? Dim felly? Na fo. Byddai'n reid yr gwelliant ger bon felly, os does na'm cynnig arall. Reit, y gwelliant ydy felly gwrthod argymelliad y swyddogion a caniatáu y cais yma. Gai ofyn os da chi o blaid neu'n erbyn y gwelliant os gwelwch yn dda. Cynghorydd John Griffith. Ia, mae braidd yn hwyr i ofyn, dwi'n gwybod, ond meddwl, ystio rhy hwyr i ofyn am ymweliad safle. Mae effaith weledol ar y sefle yma, ewedig i pobl sy'n pasio ar hyd yr A55. Mae o'n sylweddol mwy na mae rhywun yn feddwl. Ac meddwl ydw i bod yna effaith andwyol ar yr ardal. Reit, felly ydych chi'n cynnig ymweliad safle ydych, Cynghorydd John Griffith? Ydw, dod cynghorydd Trevor Hughes yn frodol, wreiddiol o'r ardal, dim yn hollol siŵr o'r safle lle a'r mynediad i'r A55 a'r A5. So dwi'n cynnig lle bod ni yn hwyrach yn cael ymweliad safle i cael jyst deall yn union lle yr oblygiadau yma'n hyn lle. Dwi'n fodlon reid yr ymweliad safle ger yn bronni ac yn derbyn i a mae o braidd yn hwyr, ond ta waith. Y cwestiwn ydy, os yna rhywun yn fodlon eilio'r ymweliad safle, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, da chi'n eilio ydych? Iawn, felly mi ro'n i'r ymweliad safle i fyny ger bron gynta. Os nwch chi bleidleisio, os da chi o blaid neu'n erbyn ymweliad safle, os gwelwch yn dda. Cynghorydd Ken Hughes, o blaid ymweliad safle neu'n erbyn, os gwelwch yn dda? Dwi'n erbyn am yr rheswm mi oedd yr arolygydd yn berffaith hapus a bod y datblygiad yn brodol i'r safle mae o. Champion, diolch yn fawr iawn i chi. Cynghorydd Eric Wyn Jones, o blaid neu'n erbyn? Yr ymweliad safle di hwn wan wrth gwrs. Ia, na chdi, ia. Yn erbyn. Yn erbyn, diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams, o blaid neu'n erbyn? O blaid, dwi'n gwybod bod cynghorydd Ken Hughes yn dweud bod yr arolygydd yn meddwl bod o yn gynaliadwy, ond da chi'n gwybod democratiaid sy'n bwysig yma, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni gyd yn cael gweld y lleoliad. Felly dwi o blaid ymweliad safle. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Cynghorydd Robin Williams, o blaid neu'n erbyn ymweliad safle, os gwelwch yn dda? Hapus i gytuno i ymweliad safle.
Reit, oce. Felly mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud yn bod ni'n mynd am ymweliad safle. Felly mae yna i ofn fydde y cais yma yn ôl ger yn bron ni mis nesa. Oce? Champion. Symud ymlaen felly gyda'r cais nesaf, sef cais 12.9. Cais llawn i Drian eto, cais llawn i godi i'w arws cynhyrchu bwyd, estyniad i'r adeilad presennol mwyn creu ardal gynhyrchu, codi tanc man trin carthion, tanc cydbwyso cysylltiedig a strwythura, rhannol ôl-weithredol mewn perthynas a sylfaeni, creu pyllau gwanhau, codi adeilad i gynnwys unedau daff, addasu pwyntiau mynediad presennol ynghyd â newid i'r parcio presennol, dad fabwysiadu'r briffordd sydd eisoes wedi mabwysiadu gyda thirlunio a gwaith cysylltiedig yn stad diwydiannol Mona. Dwi o dan nallt bod Sioned Edwards o Cadnant Planning eisiau siarad ar y cais yma. Ydych chi efo ni, Miss Edwards? Yndw, Madam Cadeirydd. O, gwych, diolch yn fawr iawn. Gai ofyn ydych chi gychwyn pam ydych chi'n barod a bod gennych chi 3 munud os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Diolch am y cyfle eich anarch fel pwyllgor ar y cais yma yn Lleithdy Mona a'r stad diwydiannol Mona. Byddai'r bwriad arfaethedig yn ffurfio'r ail gam o ddatblygiad Lleithdy a'r ffatri gaws yn dilyn derbyn caniatâd cynllunio ar gyfer y cam cyntaf i sefydlu'r ffatri nôl yn 2019. Mae'r gwaith ar y cam cyntaf mynd yn ei blaen a disgwylir y bydd caws yn dechrau cael ei gynhyrchu mis Medi eleni. Unwaith y bydd i wedi agor, hon bydd y ffatri gaws mwyaf modern a chynaliadwy yn Ewrop, gan redeg ar danwydd adnewyddadwy yn unig. Dyma'r ail gam yn galluogi cynyddu'r cynhyrchiant o gaws o 2,500 o dinelli i 7,800 o dinelli o flwyddyn. Unwaith y bydd wedi ei chwblhau, mi fydd yn defnyddio 70 miliwn litr o laeth o 35 o ffermydd Cymraeg i greu caws premium o'r safon uchaf. Byddai ehangu'r ffatri yn sicrhau hyfywedd hir dymor y fenter. Roedd ehangu'r ffatri yn rhan o'r cynnig gwreiddiol a gyflwynwyd fel rhan o'r cais cynllunio'n wreiddiol. Bydd trosiant y ffatri yn cynyddu i 25 miliwn erbyn 2022 ac yn gosod safonau newydd ar gyfer y diwydiant wrth gyfuno dulliau traddodiadol ac arloesol gyda'r bwriad i ehangu ystod y cynnyrch i amrywiaethau caws cyfandirol fel gwda ac idam, ble mae'r galw amdanynt yn y Deyrnas Unedig yn cynyddu ar hyn o bryd. Byddai'r cynhyrchwyr yn cael pris cyfartalog am ei llaeth a fydd o fydd i gynhyrchwyr lleol. Mae'r cynhyrchiant caws o fewn y ffatri yn cael ei ddatblygu mwyn galluogi gobeithio'n uchelgeisiol y cwmni ar gyfer tyfiant pellach yn y dyfodol. Pan y bydd yn dechrau cynhyrchu caws ym mis Medi, bydd capasiti cychwynnol ar gyfer 22 miliwn litr o laeth y flwyddyn ac mae'r datblygiad cychwynnol yn cynrychioli buddsoddiad o 15 miliwn gyda buddsoddiad pellach o 12 miliwn ar gyfer yr ail gam, sef y cais cynllunio yma. Dyma byddai'r datblygiad mwyaf o'i fath yn y sector bwyd ar draws Gogledd Cymru eleni ac mae'r fenter yn denu cryn sylw gan y diwydiant llaeth a chaws ar draws Prydain ac Ewrop. Bydd y cam cyntaf o'r datblygiad yn creu hyd at 30 o swyddi llawn amser, gyda 34 swydd llawn amser pellach fel rhan o'r ail gam. Erbyn diwedd 2025, disgwylir y bydd y busnes yn cynyddu i gynnig dros 100 o swyddi yn lleol. Mae'r fenter yn dymuno datblygu sgiliau pobl ifanc lleol a dod yn gyflogwr lleol pwysig ar Ynys Môn. Mae'r cwmni'n awyddus iawn o ddatblygu pob rhan o'i weithlu ac wedi bod yn gweithio'n agos gyda'i chanolfan technoleg bwyd Coleg Menai yn Llangefni, sydd ond chydig filltiroedd i ffwrdd a wedi cytuno i gynnal rhai eu cyrsiau. Ers i adroddiad Pwyllgor gael ei gyhoeddi, rydyn bellach wedi derbyn sylwadau gan yr MOD, sydd yn fodlon gyda'r bwriad yn ddarostynedig i gyflwyno adroddiad streic adar diwygiedig. Mae yna drafodaethau helaeth wedi bod yn mynd mlaen gyda Cyfoeth Naturiol Cymru ynghylch ar permit ar gyfer y safle, a mae trafodaethau yn mynd yn ei blaen gyda'r ecolegydd y cyngor ynghylch ar gwelliannau bioamrywiaeth ar gyfer y cais yma, ond hefyd i alluogi camau pellach o ddatblygu ar y safle. Gobeithio byddwch chi fel pwyllgor yn gallu cefnogi'r bwriad a fydd yn fuddsoddiad ariannol sylweddol ar yr ynys, ac yn darparu buddiannau o ran swyddi bobl lleol, pris teg am laeth i ffermwyr Cymreig, a chyfleoedd hyfforddi ac addysgiadol yn y diwydiant i bobl ifanc lleol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Os gen aelodau'r pwyllgor gwestiynau i'r cefnogwr os gwelwch yn dda? Os ddim, gwych, gai ddod ar swyddog yn syth i fewn.
Ie, diolch yn fawr. Mae rai bod fi a Sioned yn rhannu'r un cyflwyniad digwydd bod. Mae Sioned wedi amlygu y rhai o'r prif bethau oeddwn i'n mynd i wneud beth bynnag. Fel ydych chi wedi clywed, mae'r weinyddiaeth amddiffyn wedi dod yn ôl ac yn cynnig amod. Mae'r swyddog tirlunio bellach hefyd yn gefnogol, cyn bellach bod yna amod i amddiffyn y coed ar y safle. A hefyd mae'r cyngor cymuned wedi datgan nad ydynt yn gwrthwynebu i'r cais. Fel ydych chi wedi clywed, ail gam ar gyfer cynyddu cynnyrchiant ydy hwn ar y safle yma. Mae o wedi loli ar stad diwydiannol a mae'r defnydd eisoes yn gyfreithlon yna. Da ni yn parhau i ddisgwyl am wybodaeth bellach ar faterion ecolegol a bioamrywiaeth. Yr argymelliad felly ydy bod ni'n gofyn i chi gytuno i ddirprwyo'r hawl i ni fel swyddogion ganiatáu wedi dod i ddiwedd yr cyfnod ymgynghori yna. Diolch. Gwych, diolch yn fawr iawn. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog os gwelwch yn dda? Hapus i gynnig yr argymhelliad, ie. Diolch yn fawr iawn. Felly cynghorydd Ken Hughes yn cynnig yr argymhelliad. Os na rhywun yn fodlon eilio os gwelwch yn dda? Hapus eilio. Cynghorydd Robin Williams yn fodlon eilio. Os na gynnig arall? Os ddim felly, a ni syth ymlaen gyda'r bleidlais, sef dilyn argymhelliad y swyddogion un o ganiatáu. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Ieuan Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae'r cais yna hefyd felly wedi cael ei gymrydwyo. Symud ymlaen felly i cais 12.10, sef cais llawn ar gyfer codi unod dofendod buarth, os dwi'n deud hynna'n iawn, ynghyd â storfa, gwrtaeth, binia bwyd a gwaith cysylltiedig yn Cae Mawr yn Llanachmedd. Dwi o dan ddallt bod 2 o'r aelod lleia o leia isio cynnig ymweliad safle, sef cynghorydd Llunos Medi a cynghorydd John Griffiths. Ga i ddod â cynghorydd John Griffith yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Chi ar mute, mae'n ei ofyn cynghorydd Griffith. Diolch yn fawr. I rai o'n chi sy'n edrych trwy'r cynlluniau, sa chi'n gweld lle bod cynllun ynglyn â'r shed fydd yn cael ei godi yn anmarth. Hollol yn addas i cefn gwlad yn lle madd o. Ond y sicr madd o yn ddatblygiad enfawr a mae allan yng nghefn gwlad. Ac hefyd mae yna bryderon lleol wrth gwrs am y sŵn, ogleuon a chyfyd cynnydd mawr yn nifer o traffig enwedig HGVs. So felly dwi'n gofyn sy'ch chi'n mor garedig yn caniatáu ymweliad safle. Diolch yn fawr iawn. Felly mae cynghorydd John Griffith wedi cynnig ymweliad safle. Os na rhywun arall yn fodlon i eilio fo, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Robin Williams yn fodlon i eilio fo. Diolch yn fawr iawn. A ni syth ymlaen efo'r bleidlais am ymweliad safle felly. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, o blaid neu'n erbyn yr ymweliad safle, os gwelwch yn dda? O blaid ymweliad, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes, o blaid neu'n erbyn ymweliad safle, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Eric Wyn Jones, o blaid neu'n erbyn, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams, o blaid neu'n erbyn, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Felly mi fyddan ni'n mynd am ymweliad safle i'r ardal yma a fyddan ni'n gofyn wrth y siaradwyr cyhoeddus ac yr aelod lleol wedi gofyn i siarad cynghorydd Aled Morris Jones ymuno ni wrth drafod y cais yma mis nesaf felly, ia? Gwych, diolch yn fawr iawn. Yn ôl felly i'r agenda arferol, da ni'n symud ymlaen syth i cais 7.1, sef cais llawn ar gyfer tynnu rhan o morglawdd concrit presennol a chodi morglawdd newydd yn ei le ar y ffin yn Cerrig yn Penmon. Ga i ddod ar swyddog i fewn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr. Oedd y cais yma'n destyn ymweliad safle wythnos dwytha. Ac os ydych chi'n cofio fi nath yr swyddog achos gadarnhau bod ni newydd erbyn cynlluniau diwygiedig ar gyfer y datblygiad. Yr argymelliad felly ydy bod ni'n gohirio hwn mwyn i ni gael ystyried ac ymgynghori ymhellach ar y cynlluniau yna. Diolch.
Na fo, diolch yn fawr iawn. Felly cynnig o ohirio sy'n ar ger yn bron ni. Pawb yn cytuno i ohirio felly? Ie. Gwych. Na ni, pawb yn fodlon. Symud ymlaen felly, syth ymlaen i cais 11.1, cais am dystysgrif cyfreithlondeb ar gyfer y defnydd afeithredig o'r gweithdy presennol fel aneddau C3 yn gweithdy Trewen Penlôn yn Niwbwch. Gaid ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda. Ydy'r swyddog yn dod i fewn os ydych chi ar mute, dwi'n meddwl mae'n ei ofyn. Ymddiheuriadau, Madam Cadeirydd. Gwych, da ni'n clywed chi wan, diolch yn fawr. Diolch i chi. Mae'r ymgeisydd yn berthyn i swyddog berthnasol ac yn unol â'r cyfansoddiad mae'r swyddog monitro wedi craffu'r cais. Pwysig pwysleisio bod y caniatâd eisoes wedi roi i droi gweithdy yn drianedd. Yn dilyn hynny, cymradwyd cais i amrywio caniatâd cynllunio i gynnwys 2 borch, ac mae sylfaenau'r 2 borch bellach wedi cael eu hadeiladu. Mae'n bwysig hefyd pwysleisio'r ffaith nad ydy'r polisia cynllunio yn berthnasol wrth benderfynu ar gais am dystysgrif cyfreithlondeb ar gyfer defnydd neu datblygiad arfaethedig. Mae ystyriaethau mewn perthynas â cais am dystysgrif yn seiliedig ar asesiad o'r dystiolaeth. Yn unol â'r chyngor cyfreithiol, mae'r swyddogaeth o'r farn fod y baich profi wedi cael ei rhyddhau yn unol ar hyn sy'n debygol. Ac o gynlyniad, da ni'n awgrymu bod yr argymhelliad yn cael ei roi ger bron i gefnogi y cais heddiw yma. Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Felly, yr argymhelliad sydd ger yn bron i dyn o ganiatáu. Os na gwestiynau gan aelodau'r Pwyllgor os gwelwch yn dda? Os ddim, gai ofyn am gynnig? Na i ganiatáu, mynd efo'r argymhelliad. Cynghorydd Eric Wyn Jones yn cynnig caniatáu felly, diolch yn fawr iawn. Gai ofyn am eilydd os gwelwch yn dda? Hapus eilio. Cynghorydd Ken Hughes yn fodlon eilio, diolch yn fawr. Os na gynnig arall? Os ddim, mae ni syth am y bleidlais felly, sef un o blaid dilyn argymhelliad y swyddogion, un o ganiatáu. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr. Cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Cynghorydd Robin Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae'r cais yna hefyd felly wedi cael ei gymrydwyo. Diolch yn fawr. Symud ymlaen felly i cais 12.1. Cais llawn am godi adeilad amaethyddol newydd ar gyfer storio ac wyna ar dir ger Greanbwll yn Llanddanial. Mi ydw i wedi cael negas gen yr aelod lleol, wedyn dwi'n mynd i ddarllen o allan fel mae o wedi cael ei yrru mi. Mae'n ymddihiro bod o'n methu bod efo ni heddiw. Mae o'n deud, iddo fo alw'r cais o blaen y Pwyllgor oherwydd pryderon lleol, mae i fod bellach yn teimlo fod adroddiad y swyddogion yn deg ac o ychwanegu y 2 amod i wella tirlunio bod y cais bellach yn dderbyniol. Felly dyna di'r barn yr aelod lleol. Gai ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Diolch. Ia, cais yma ger bron ar ofyn yr aelod lleol, adeilad ar gyfer storio offer a gwyna ydi o. Fel welwch chi o'r adroddiad, mi da ni fel swyddogion yn teimlo fod y safle yn addas. Mae yna rywfaint o sgrinio yn bodoli barod, a wedi deud hynna, fel ydych chi wedi clywed, mae bosib lliniaru'n pellach drwy dirlunio o amgylch yr shed, ac mi fydd yna amod yn sicrhau bod hynny'n digwydd. Mae'r lleoliad wrth ystyried y defnydd ac yr angen i weld yn resymol i ni. Mae lliwiau a dyluniad yr adeilad hefyd yn addas ac ymwylliad o ganiatáu da ni'n ei gynnig. Diolch yn fawr iawn. Felly mae yna argymhelliad o ganiatáu ger yn bron ni. Gai ofyn os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau os gwelwch yn dda? Hapus i gynnig yr argymhelliad fel mae o. Diolch yn fawr iawn. Felly cynghorydd Robin Williams yn cynnig yr argymhelliad fel y gymau o. Os na gwestiynau eraill neu os yna rhywun yn fodlon eilio'r cynnig yma os gwelwch yn dda? Ymddiheuriadau. Cynghorydd Eric Wyn Jones. Ia, wy'n a bodlon eilio hwn, ia. Diolch yn fawr iawn. Os na gwestiynau neu cynnig arall os gwelwch yn dda? Os ddim felly, a ni syth ymlaen i'r bleidlais, sef un o ddilyn argymhelliad y swyddogion, un o ganiatáu. Cynghorydd John Griffith, o blaid yn erbyn os gwelwch yn dda? O blaid.
Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams. Cynghorydd Ieuan Williams, da chi ar mute, mae'n ei afn. O blaid neu erbyn? O blaid, Nicola. Mae'n ddrwg iawn gyda fi. Diolch yn fawr iawn, dim problem o gwbl. Mae hwnna felly wedi cael ei basio. Symud ymlaen gyda'r agenda i 12.12, cais llawn ar gyfer tynnu adeilad ystafell dosbarth symudol presennol, lleoli adeilad ystafell dosbarth symudol newydd, codi ffens ynghyd â gwaith tirlunio calad arall yn Ysgol Hemblas Llangrisiolus. Ga i ddod ar swyddog i fewn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Rheswm cyflwyno i'r Pwyllgor yw oherwydd y ffaith bod y cyngor yw'r ymgeisydd a perchenog tir yn fyma. Yn gryno, adeilad newydd gyda oel troed chydig fwy na'r adeilad presennol, ond yr un uchder sef 3.6 metr yda ni'n edrych ar y fyma heddiw yma. Yn dilyn cyhoeddusrwydd, mae'r bwriad bellach wedi addasu i gynnwys sgrin ychwanegol ar hyd y ffens perimetr i sicrhau preifatrwydd. Rhan ymatebion gan ymgynghorwyr, mae Dŵr Cymru bellach wedi ymateb i'r ymgynghoriad gyda amod fydd yn cael ei osod ar unrhyw ganiatâd, a mae ymgynghoriaeth Gwynedd hefyd wedi ymateb trwy cadarnhau nad oedd ganddynt sylwadau i gynnig. Mae'r cyfnod ymgynghori yn rhedeg tan fory, felly fydd angen dirprwyo'r hawl i swyddogion ganiatau wedi diwedd y cyfnod ymgynghori. Os ddeith gwybodaeth newydd ger bron yna, mi fydd y cais wrth reswm yn dod yn ôl o flaen y Pwyllgor. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Felly argymelliad sgynnon ni o ganiatau yn dilyn yr ymgynghoriad. Os na gwestiynau gen aelodau'r Pwyllgor neu os na rhywun yn fodlon rhoi cynnig i mi os gwelwch yn dda? Hapus gynnig. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Robin Williams yn cynnig. Os na rhywun yn fodlon eilio'r cynnig yma os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes, dwi'n meddwl hwnna'n eilio os gwelwch yn dda. Os na gynnig arall? Os ddim syth ymlaen efo'r bleidlais felly, sef dilyn argymelliad y swyddogion un o ganiatau, Cynghorydd John Gruffydd, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Diolch yn fawr a Cynghorydd Ieuan Williams. Dal ar mute, dwi'n meddwl, mae'n ei ofn. Diolch yn fawr iawn, dim problem, mae hwnna felly wedi cael ei gymrydwyo hefyd. Symud ymlaen i cais 12.3, cais olweithredol ar gyfer addesiadau i fynedfa gerbyda bresennol, ail adeiladu wal gerrig ar y terfyn ynghyd â chodi giat gysylltiedig yn The Old Abbey and Abbey Lodge, ffordd Ravens Point yn Bae Treaddur. Ga i ddod ar swyddog i fewn yn syth os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr yn eto, Madam Cadeirydd. Mae'r ymgeisydd wedi cyflwyno hysbysiad i gyngor sir fel perchenog y tir, a dyna ydy'r rheswm bod yr cais ger bron y Pwyllgor heddiw yma. Ni dderbynwyd unrhyw sylwadau mewn ymateb i cyhoeddusrwydd rhoddwyd i'r datblygiad. Rhan diogelwch, mae'r adran briffyrdd yn bodlon gyda'r cynnig, a rhan edrychiad, mae'r gwaith yn adlewyrchu ac yn gwella cymeriad ac ansawdd yr ardal yn unol o pholisi. Pwysig hefyd pwysleisio'r ffaith bod adeilad rhestredig gradd 2 gyferbyn y safle, a bod y polisi a'r ystyriaethau statudol wedi bodloni yn hynny o beth. Ar hynny, yr argymelliad ydy i ganiatáu. Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Felly, argymelliad o ganiatáu sydd ger yn bron ni. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau neu cynnig i mi os gwelwch yn dda. Pwy sy'n gynnig, Nicola? Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams yn cynnig. Os na rhywun yn fodlon eilio os gwelwch yn dda? Hapus eilio. Cynghorydd Robin Williams felly yn eilio. Os na gynnig arall? Os ddim, mae ni syth ymlaen efo'r bleidlais felly, sef un o dilyn yr argymhelliad a caniatáu yr caniatâd yma. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. A Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid, Madam.
Diolch yn fawr iawn, mae hwnna hefyd felly wedi cael ei basio. Symud ymlaen i cais 12.5, cais olweithredol ar gyfer aileoli a chadw yr annex ar dir tu cefn i 21 Stad Ravens Point yn Bai Treaddur. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn ar hwn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr unwaith eto. Rheswm adrodd i'r Pwyllgor, Madam Cadeirydd, ydy o ganlyniad i'r ffaith bod pryderon wedi mynegu gan yr aelod lleol ar sail o'r ddatblygu. Rhan effaith ar fwynderau'r eiddo cyfagos, mae'r perchnogion wedi trafod y mater gyda'r perchnogion ac mwyn ceisio cyfaddawdu, maent wedi cytuno i symud ar annex yn nes at ei heiddo hunan. Mae'r ymgeiswyr hefyd wedi cadarnhau y byddant yn cadw'r llys tyfiant sydd yn rhedeg ar hyd perimedr cefn y safle ac yn ychwanegu at hyn trwy plannu chwaneg a codi ffensys a threlys. Dwi'n credu bod yr adroddiad yn ymateb i'r pwyntiau sydd wedi codi mewn gwrthwynebiad i'r datblygiad. Wrth gydbwyso pob dim, dwi'n credu bod y datblygiad yn dderbyniol, gan ddi'r prio'r hawl i swyddogion ganiatáu wedi diwedd y cyfnod ymgynghori. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. Felly'r argymhelliad sydd gen yn bron ni ydy un o ganiatáu. Os na rywun efo cwestiynau i'r swyddog os gwelwch yn dda? Neu wrth gwrs y fodlon ei cynnig? Cynnig bod ni'n caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones yn cynnig caniatáu. Os na rywun yn fodlon eilio os gwelwch yn dda? Rywun yn fodlon eilio'r cynnig yma? Hapus eilio, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Robin Williams yn fodlon eilio. Os na gynnig arall os gwelwch yn dda? Os ddim felly, syth ymlaen efo'r bleidlais sef un o ganiatáu y cais yma. Cynghorydd John Griffith, o blaid yn erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr. A Cynghorydd Ieuan Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Symud ymlaen felly i cais 12.7. Mae newidiadau gynllun sydd wedi ei ganiatáu yn flaenorol o dan ganiatâd cynllunio FPL blaen slais 2018 blaen slais 4 mwyn diwygio geiriad amod 8 dŵr budur yn unig i gysylltu ar garthffos gyhoeddus mwyn galluogi'r dŵr wyneb i gysylltu ar garthffos gyhoeddus yn sŵn y gwynt yn Gaer Gybi. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Ie, diolch yn fawr. Ie, fel ydych chi'n gweld, yr ymgeisydd a'r tir berchenog ydy'r cyngor. Mae yna ganiatâd eisoes ar gyfer adeiladu 4 tŷ yn bodoli o'r safle ers 2018, dwi'n credu. Mae newidiadau maen nhw'n gofyn amdano fo yma, sef newid yr amod mwyn caniatáu i'r dŵr Gwynedd fynd i'r system garffosiaeth gyhoeddus. Mae Dŵr Cymru yn cadarnhau bod nhw'n fodlon efo hyn, felly argymelliad o ganiatáu sy'n cael ei gynnig. Diolch yn fawr iawn. Felly argymelliad o ganiatáu y cais yma. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, nes a rywun yn fodlon rhoi cynnig i mi os gwelwch yn dda. Madam Cadeirydd, gai ofyn jyst i'n ei staff o'n pethau. Sŵn y gwynt sy'n lawr y fanna, ddim llys y gwynt ydi o, ta drws nesa ydi sŵn y gwynt. A ni just cael yr swyddogion i double checio fel sa'r sais yn dweud, ie? Os gwelwch yn dda. Sgyn i ddim gwrthwynebiad, ond nodi y geiriau sydd fanna dwi. Na ro. Dydw i'n gwybod, mae'n rhywbeth na ni checio cyn anfon unrhyw benderfyniad allan. Wedi deud hynna, y safle, di'r safle sydd wedi i amlinellu mewn coch. Felly beth bynnag ydy'r enw, dyna di'r safle, ond mi na ni checio fyny ar hynny cyn gwneud i beth. Gwych, diolch yn fawr iawn. Rhagol yna ormod o gyfreithwyr o gwmpas yn pigo chi fyny. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, os na rhagor o gwestiynau, os gwelwch yn dda? Os ddim, os na rywun yn fodlon rhoi cynnig i mi? Cynnig bod ni'n caniatáu. Fodlon i cynnig. Diolch yn fawr iawn. Felly mae cynghorydd Eric Wyn Jones yn cynnig a cynghorydd John Griffith, dwi'n meddwl oedd hynny'n ei eilio. Os na gynnig arall? Os ddim, felly, syth i fewn efo'r bleidlais, sef un o ddilyn argymelliad y swyddogion, un o ganiatáu. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid.
Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Ag cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. A cynghorydd Robin Williams. O blaid. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Mae hwnna felly hefyd wedi cael ei gymrydwyo. Symud ymlaen i 12.8. Cais llawn i os... Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Ken Hughes. Dwi oedd ddall bod chi wedi datgan ddiddordeb, felly diolch am hynny. Symud ymlaen felly 12.8, sef cais llawn i osod ffensys diogelwch yn ysgol uwchradd Bodedarn. Gai ofyn i'r swyddog ddod i fewn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr. Mae'r cais o'ch blaen oherwydd yr ymgeisydd a perchenog y tir ydy'r cyngor sir. Ac mae o'n gais ar gyfer codi ffens diogelwch o 2 fetr 15 cm o uchder a giatia mynediad mewn sawl lleoliad ar campws ysgol uwchradd Bodedarn. Mae'r ffensys wedi wneud o ddur a'i peintio'n wyrdd ac yn addas ar gyfer y pwrpas maent ei angen, sef diogelwch y staff a'r disgyblion. Mi dan ni o'r farn na fyddan nhw'n cael effaith negyddol ar yr adeilad presennol, yr ardal gyfagos, na chwaith ar eiddo preswyl cyfagos, a mae hynna'n cael ei adlewyrchu yn y ffaith nad oes na ddim ymateb wedi bod i'r cyhoeddusrwydd. Yr argymhelliad felly di un o ganiatáu. Diolch yn fawr iawn. Felly'r argymhelliad sydd ger bron ydy un o ganiatáu. Os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau neu yn fodlon ei cynnig i mi os gwelwch yn dda? Ein bod ni'n derbyn. Cynghorydd Robin Williams yn cynnig, a dwi'n meddwl na cynghorydd John Griffiths oedd yn fanna yn eilio, os dwi'n gywir. Os na gynnig arall? Os ddim felly, ni syth ymlaen efo'r bleidlais, sef un o ddilyn yr argymhelliad y swyddogion, un o ganiatáu. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, o blaid yn erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Diolch yn fawr, a cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Cyn i chi ddiflannu wan ar ddiwedd y cyfarfod, hoffwn i ddiolch i chi gyd am heddiw. Dwi'n gwybod bod y swyddogion yr adran gynllunio wedi gorfod gweithio'n yn galetach na rioed i dynnu'r pwyllgor yma at ei gilydd, ac y tag team approach da ni wedi gael, dwi'n meddwl bod o wedi bod yn llwyddiant. Felly mae'n bwysig nodi llwyddiant yr adran, a diolch yn fawr iawn i chi gyd. A diolch yn ofnadwy hefyd i Sera ac am Elena i helpu fi fo'n ochr technegol i gael fi up and running iddyn ni. So, team effort.